Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 25 tarík Julai 2023. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Woktór uore honó ham no goró, tuáñr toktogiri no táibo. Woktór uore honó ham no goró, tuáñre, tuáñr nuksanire honó bajete, honó sorkare, honó uggúa foicáye kissúye kabu gorí rakí no faribó. Woktór uore honó ham no goró. Islamor dinor mazé óile juwan halor ebadot, en hoó. Hadisor zoriya sobut. Same to same. Ónora aijja zeéngorí modot gorór, hóbor ókkol fúnodde, héçe yó hás kissú iye fúnor, kissú iye no fúnor. Aijja zeéngorí modot gorór, híin zodi aró fissá giyé dé 6 mac, 1 bosór agottú lota zodi menai amikká no goríyore hás gorát táita, aziya aró kamiyabit táita, Allar hókum. Aró kamiyabit táita. Kiyá? Ónora doódde híin loiyóre kiccú no kiccú kina sina gorí faittó. Aijja kuffaror loi maramari goitté deri no, fissá furai zaibo ói falla hoi dora no foittó. Zodi se thaimor uore diyaita, thaimor uore ze honókkan ham no goró dóile tokto udda, mane tuáñr bakcáli udda no táke. Bal, 1860ot mazé Bahádur Cáh Zafor hoódde híba guñça Mahábárot agagurar mazé hókumot goittó dé. Borma, Pakistan, Bangladec, Nepal, Sri Lanka, falana, dasan, agagura ze yián guñça hókumot goittó dé. Bahádur Cáh Zafor. Hé Bahádur Cáh Zaforor songká kiccú aijjó aijjó asé, gilthi ókkol kiccú kiccú hándan eriya aijjó foijjonto asé Hindustan, Pakistanor mazé. Mane Bahádur Cáh Zaforor. Hórat magedde. Ki goredde? Hórat magedde. Kiyá hoi faróni? Thaimor uore cis gorá foredde yián no goré. Tara ki ót no fade né faiyé? Tara ót faiyedde hé sular mazé wokto bigiri giyói. Zeén niki ónora zibá modot goríbolla ehón modot gorór, modot goríbolla soór, modotolla beggúne hañsé aiyór, dibolla hañsé aiyór, doór cúkuriya. Lekin doór doór thaim bigiri giyói. Thaim yián barai giyói. Yíaiyó Bahádur Cáh Zafor hoódde híba ze sular mazé ót faiyé, hé sular mazé sorkar bigera ói giyói. Híbar fóuj ókkolóre, híbar hándanore holla bekkín ekku dine haçi aníyore muúnti diyé dé dofon goríbolla meçi no fa. Hon meçit dofon goijjúm, dofon goríbolla meçi foijjonto no fa dé. Holla haçiyóre bekkín muúnti loi aiccé, Bahádur Cáh Zaforor muúnti. Hé? Tóile kiyá thaimor uore no goré? Ingeraze bákka dóttot hítara nasta goré. 12wa uggúa bazilé, 12wa bazilé bákka de, duniyair maincé héton ma tará neçattú uçíyore nasta goré. Kiyá? Allar thaim torika hoóde bála. Allaye zibá thaim hoiyé, zibá torika hoiyé, híba kafere asmaiyé, hítara faida faiyé. Musolmane asmaiyé, hítara faida faiyé. Íba ze óbok goi. Torika zibá Allaye hoiyé, hádise hoiyé, híba zetókkonor mazé ze asmaiyé, kafer ók goi, mucrik ók goi, mumen ók goi, híbaye faida faiyé. Luk Ingiraze hoódde, sular mazé Ingiraj edde, Musolman edde, ar dase Ingiraj accíl de, bahádur. Inde oinno Hindu wagaira, Mog wagaira edin Sinot uddá no accíl. Tóile Ingraze bákka de ottót. 12 baze uitará nasta goríbolla neçattú uçé de. Ham gorór né, baki inde accíl, gorér héndilla. Étellai, táiballai, zagar hotá félaiyóre, hoboror zaga no fade, dibolla, hoboror zaga no fade. Ar ziín kissú songká gilthí ókkol bacca kucca asé, híin ehón hórat magedde. Asé bout aijjó. Kune kune. Aijjó hottáran thaim giyé. 100, 150 bosór, 200 bosór. 150 bosór óile dui fistán, tin fistán zadde. 60 bosóror dóre. Tó hottáran thaim. Te hoito saidde, woktór uore zodi modot, ebadot, hár kissú sikiur goródde óile, sikiuriti doódde óile, bekkún kissú faida. Ehón só onora decór mazé gasót nodóre. Bonduk wagaira wagaira ziín Rohingya thaimor átor mazé zorurotor lage. Sairó dahottí kilaiya. Zará hodún mazótti menai giyílagói. Zete 10,000 di faro, híte 500 dite bor goijjó. Zete 20,000 di faro, híte 200 dite bor goijjó. Kiyá mone no hoódde óibo né no óibo, biccác na thiañ hodún diyar roilam, tará asé né nai, edde hoi no fari en hoówa. Ehón zettór mazé Moge sikrar, eke eke dui sair hámela zettót ói giyói. Tóile, ó mare, mor kurusigán mui eri di félamor, kissúye izzotolla, kissúye fuain sáindor fiucarolla, ar kissúye dilor mazé zodi ekka usu asa goli táileyó, híinore abar sáf goríyore abar diya dóijjo. Tólla lain zibát asó, lagatar gorát táko. Lagatar diyat táko, Allar diyattú doódde. Bokilore Allaye háito uddá no de. Bokil zibá asé, íbare Allaye ki no goré, háito uddá no de. Gonat ták tui. Thiañ hamabi uda gonat tábi de, tui no hábi. Íta háibo honte juan hále no hái, sép gili gili táke, hono faní dibo sai táke, hono fan lor, ítattu ek kili fan loibolla sai táke, hone thánda hár, ítar iyót zaiyóre tíaiyóre uggúa thánda loibolla sai táke, ítar gonat táke. Ó burá hále háito saile ar hái no fare, kiyólla ítattu diabetes, blood pressure, cholesterol, molesterol, tolesterol, zolesterol zedún asé beggún taré berai dóijjai, háito saile ar hái no fare. Kiyá bokil? Dam goittó saileyó de hono mikká dile bordac no goré. Edún fuicá gán zargói. Tetallai goródde yián gorát táko, Allaye toufik douk bas, niyotot pakka rakó. Abke ar hodún manúic bekuwajot fori giyói. Mozar hotá óilde yián, hodún manúic bicí bekuwajot foijjé. Yián ki hoi faro né? Rohingya thaimor uldha kissú manúic kemor mazé taráre nuksan gorédde asé. Hítarar uldha part, zetará gorér hítarar part, hítara gorédde óile hítarar gín hítara cúza part, uitaralla uldha diri, tóile ek partoré ek parte maramari diyóre, dóradóri diyóre de, kissú sorkar fonti ói giyói, kissú oinno oinno dhoilla bodhoilla ói no gel goniya, bonnai tonnai goríyore. Manúic híin ói zanor uore abosta yiántu 3 4 din, 5 din fán. Onoráre hoilam, ekkán endilla kemor mazé ekkán háir aiyér, manúic moijjé de sair fañs zon, híinor bodolotor mazé háir ekkán aiyér hoi. Háilla furuloti kemor mazé zeto guruf asé, héto gurufore loradde. Zetuwa asé, hétuwa gurufore aijja 4 5 din ódde loradde. Itare cúçai untú loi zargói, untú fañs zon dóri loi aiyér, intú sair zon dóri loi aiyér, e hálot. Manúic híin ar endilla de, Bormát zaiyóre honókkan kunor mazé lukai táke mane héndilla no farer, kiyá eçe uitará asé. Ar kemp eri diyóre honó Bangladecór anase kanase goli táke mane héçe ó goli tái no farer de kiyólla Bangladec bicí thait ói giyói. Gúri gúri kemot táa forer, yá noóile kiyá ate hañsé, kiyá táa forer, bala musibot tarár fiçe forer. Lekin hítara cis yían ó thaimor uore no bafe. Tará cis yían thaimor uore no bafe. Tará zodi cis yían thaimor uore bafito, thaimor uore motlob, ze sular mazé tará Hé sulat báfito hoijja der dottót tarár e hálot noóito. E góror billa, e góror billa noóito. Lekin tará noó báfe yían. Hétolla aziya tarár hálot na górot tái farer, na baáre tíai farer, na Bormát farai farer, na kemor mazé tíai farer. Étolla hoóidde thaimor uore, fottí kiccúre báfiyoré de asé ekkíni gorí age loi zonor dorhar. Tóile tuáñlla kiccú hálas ede, worna kiccú nái eçé. Yián kiyal goró, ze hálottín Mogor uore biter ehón, tóile hítara báippil de cis híinor bicí baár kúle foóñiccói. Mog ókkole ziín báippil, Mogor neta ókkole ziín báippil, añára eén gorí faijjúm, eén gorí faijjúm, eén gorí faijjúm, ítara asé né nái, ótuddá nofá, nái ófan lager, ítarar polisi hoddúr, hoddúr, eddúr hoóiyo nofarí, keén polisi gorér, iín hoói nofarí, eén hoitó, e thaimor zedún niki dhoóñr ókkol asé, ítara nái fán, ítara hodún ene sáda manúic gúredde héinla hoitó, toi tara yiántu bosór, der bosór, 2 bosór lóta ódde, ekka ekka siní siní aite aite 2023or 7 macót aiyóre ekkuare mukammol siní felaiyé. Mukammol siní felaiyé. Ehón daikul nái. Tara zodi militarily uggúa óile, ódde óileyo, ítarar uore dui bifot. Ek óiye de intu zadde yián, intu Rohingya thaimot óiye lorar, okultu military ye lorar. Dunúi kulor zettót ocántit tara fori giyói. Uitara military ye lorar de ocántit, ítara lorar de e ocántit. Dunúi kulor ocánti zettót fori giyói, yar tarar koume yó tarare ki gorér? Uldha hoó cúru goijjé, tuáñrare hoóilam de né. Bormaiyó ducmon, Musolmanó ducmon. Tóile añára mazottí háñzi zaiyum boi, yián age hoóilam de né. Neta ókkol ziín, buraburi ókkol asé, iín age hoóilam de né. Intu Musolmane sibibó, kiyá fosímti Musolman dec asé. E kulti Musolmane sibibó, o kulti Bormaye sibibó, añára Mogore háñzai felaibó. Tuáñrare yián hoóilam de né, añára Sri Lanka zaiyóre uddá tiki nofariyum, Nepalot zai uddá tiyai nofariyum, Mog de Nepalottú aiccé de. Tuáñrare age hoóilam de né. Yá añára zaiyum de hoçé. Honnót zailé añára diyán sára faiyum de yián, tará nize sinta gorédde. Beiman ókkol, dinor iman nái, hídda tuáñra fisari laiggá táibo. Aijja hítara asé bóliyoré tuáñra eddúr torki óiyo de. Tuáñra taráre cúkur goró, Allaye taráre hedayot gorók, rahámot gorók. Hítararé moitto noiddo, hítararé bodduwa nogoijjó. Tuáñrar opozit solodde hítarallái tuáñra hásorot nogoijjó. Hítara kiccú kuiththonor zoriya tuáñra seton asó de. Ducmon táile salak ói fare de. Ducmon no táile salak ói no fare. Hom, neçi táka za. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.